Bon nochi, bon nochi. Felis anochi pa esnan aki na Hulanda y un bon tardi, un felis merdia pa esnan aya na Kòrsou. Awe nos ta riba dia 26 di sèptèmber 2020. Un bes mas bo servidor Javier Kratz ta den programa ku bo awe pa loke ta trata entrevista ku y huntu ku mi lo bai tin Kiratu Alvin Daal. E ta presidente di partido pin y nos ta ban kombersa ku ne riba diferente topiko sumamente interesante. Un di topikonan ta entre otro enseñansa pa ke situashon di desempleo ku tin awor aki na Kòrsou. Ya mi ta mira preguntanan aki nan kaba puntra Alvin Daal kiko lo pasa ku pin si no logra saka asiento. Masha kontento mes bo ta sigui nos. Si bo tin pregunta drop nan den e comments anto nos ta wak mas gas nos ta pasa riba esakinan. Laga mi yama bon bini na Alvin Daal. Alvin, welkom, felis merdia pa bo. Aha, felis anochi pa bo, felis merdia pa esnan ku ta sigui nos na Kòrsou, Aruba ku Boneiru. Sigur sigur ma tuma nota bo ta koriendo ei pero bo tin fa bisti bo tin bo earpiece den bo orea ke men di bo ta sumamente safe riba kaminda. Sumamente safe. E nan no sun ta faya. Sigur sigur esei mi ta imagina bo so ke men di bo sa ke men bo sali den koran mañana ku un dje fayo nei. Bo ta imagina ka bo kon Bertha ta subi riba bo. Mi ta imagina mi si. Alvin konta base di es papia ku bo konta ku bo. Bon, bo sa, bon, mi ta laga mi bisa haciendo un cantidad di cos cu mi gusta haci, dus mi no por keha, e ta bayendo bon. Esei ta importante, bo ta haci cos cu bo gusta haci. Mi ta imagina di e cosnan cu bo gusta haci ei ta preparando pa eleccion pa 2021. Tambe, si, ta un di e esnan importante. Nos ta laga mi bisa basta intensivo ku laga mi bisa intensivá nos programa di akshon. Nos vishon ta konosí, mi ta kere konosí den sentido ku pen for di tempu ku el a wòrdu lantá, 2017, a pone un par di punto basta importante. Un di nan ta innovacion, e ta den e e nomber cu nos a scoge pa nos partido, pero otronan ta tambe envolvi hende, ta ordo, ta laga mi bisa crea un futuro cu hende por mira nan dilanti. Nos tur esey, nos tin e speransa, pero tur eseynan ta locual cu nos ta bezig ta intensiva, sigur mirando e atras cu pais ta bayendo den aspecto social, den aspecto economico, pa no papia mes di enseñansa, den diferente aspecto e pais ta bayendo atras cu e laga mi bisa crisis di covid cu nos tin fin maart ta lucha cune aki, e situacion a bira visibel, pasobra mi ta bisa cu e no ta te, el a bira mas visibel, anto el a yuda cu laga mi bisa e motivacion di hopi mas hende pa trece cambionan sostenibel, structural na Corsou a bira mucho mas grandi tambe. Di banda di e crisis cu tur su problemanan, e crisis a haci un par di cos bon tambe, el a wake up un parti grandi di nos comunidad. Sí, bo sa, e ta, e ta sumamente importante cos bo ta bisa aki. Segun mi, abo ta un dje poconan cu ta bisa cu e, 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 e locual cu nos ta mirando aki tabata ta i caba. Pasobra hopi bia nos a sconde tras di Covid, cu ta Covid a crea desempleo, Covid a crea pobresa, Covid a crea miseria, Covid a crea prijsnan haltu, Covid a crea cu casnan ta den dolor di cabes, famianan den dolor di cabes, pero e cosnan cu tabata ta i caba, ora di Covid a saca nan den visibilidad pa nos tur mira nan den nos cara. Corecto. Anto, laga mi bisa, nos no tin cu haci manera no ta asina tambe. Naturalmente Covid a empeorá e situashon si. Pasobra e problemanan ta tei. Si bo haya un crisis asina aki ku ta laga mi bisa limitá bo den e desaroyo ku bo mester ta bezig kuné riba diferente tereno. E ta limitá bo, bo no por move, bo tin yen kos ku bo no por hasi, negoshinan no por operá normal. Dus el a bira mas pió esei, pero e laga mi bisa problemanan ku tin den nos sosiedat fundamental a bira hopi visibel. Anto nan no a disparsé. Bo sa e último simannan aki den partido i lòs for e partido tambe no, mi ta puntra tur hende random i spontano asina ei, kon bo por splika e situashon na Kòrsou? Paso hopi hende lo a pèrdè trabou, hopi hende ta sin entrada òf ku masha tiki entrada. Pero ora bo drenta den un supermerkado òf kualke kaminda riba kaya bo bai laba outo, bo no ta ripará ku tin un situashon asina ei. Anto ke esei ta bisa bo ora bo analisá ta ki ta pasando? Pasobra hendenan ta bezig riba kaya, nan por laga di ta yena nan tanki ku shen florin, nan ta pará na pòmp, nan ta yena diesinku, dies florin, ku ta situashonnan ku ta tei kaba, pero nan ta riba kaya, nan ta bezig ta gasta sèn, ta kome aki, kome aya. E ta bisa bo si no, ku e situashon ku pa dékadanan ta, dus nos no ta papia di e último dies añanan ku nos tin outonomia aki, nos ta papia di sigur un 30 pa 40 aña kaminda un gran parti di nos komunidat ta biba den un zona, laga mi yam'é shinishi, dus nan ta krea dor ku laga mi bisa gobièrnu no tin un sistema bon di hasi kos, di kontrolá kos, hende ta krea nan mes manera di sobrebibí. Dus loke bo ta mira ta ku hendenan ei lo a keda haya nan manera di haya nan entrada pa nan kumpra kuminda, pa nan paga huur di nan kas, etcetera, etcetera. Anto nan ta sali, nan ta gasta esun tiki sèn, nan ta biba di dia pa dia, dus nan ta kumpra kuminda tur dia, òf nan ta bai kome kaminda tur dia. En todo kaso, nan ta laba outo, nan ta hasi tur e kosnan ku nan ta ta hasi ei. Anto e ora ei bo ta haya un bista ora bo kore na Kòrsou ku no ta e realidat. Anto si nos rekonosé ku nos no a desaroyá e pais aki manera mester ta durante algun dékada, nunka nos bida nos no por drech'é. Nunka nos bida nos no por drecha un kos ku nos no ta atmití ke t'ei. Ora nos realisá nos mes ku Tende, un hende ku ta gana minimum loon, no? Of un hende ku ta kobra onderstand tres shen piku florin, anto shen piku, shen sesenta, un kos asina ei, kada kinsena, eigenlijk en por biba di dje, ki bo a kere? Ta di, en ta muri di hamber, bo no ta lesa nunka minda ku hende ta muri di hamber na Kòrsou, bo no ta lesa, bo no ta riba kaya bo ta topa hendenan ku ta malu, laga mi bisa, mentalmente of uso di droga, pero bo no ta topa hende ta biba riba kaya pasobra no tin kaminda di biba, no. Hende ku tin tiki entrada di onderstand ei ta haya un manera p'e hasi e kosnan ku e mester hasi ku ta básiko, anto te hasta e kosnan ku no ta básiko, ke men ora su yu hasi diesinku aña e ta pone un fiesta òf risibí e ta pone un fiesta ku nos aki kisas no ta komprendé, hey hende un tin E manera komportá ke ta hasi un fiesta asina. Òf e ta bira kumpra un outo, eigenlijk el a spar, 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 tur e kos, pero hende no ta registrá nunka minda ke ta traha. E hende ei ta gewoon el a haya un manera p'e sobrebibí i yega na e kosnan ke el a yega, anto ora bo haya klap, Akinan nan ta covid, na Isla Riba ta orkan of kiko ta ku pasa eigenlijk ku e hende no por hasi koi mas, bo ta mira e resultado pasobra e ora bo ta haya e laga mi bisa e malkontento ta bin ariba, e kimamentunan ku ta tin un par di luna pasá despues di un manifestashon ku a kuminsá pasífiko, bo ta haya tipo di kosnan ta pasa. Pero den sirkuito di kriminalidat tambe no. Te mesun kos bo ta mira pasa. Mi ta reta bo. E mes un hendenan ku binti piku aña pasá, trinta i piku aña pasá ku mi a bira polis, despues bira reshèrsh, ku ta den droga, ku ta tira atrako, e muchanan di diesinku aña, diesdos aña, diesshete aña ku ta tira atrako awor ku ta yuda e mesun hendenan. Tamen ta un sirkuito ku ta keda asina. Ta bisa bo kuantu aña nos tin ta tene un pais eigenlijk in stand kaminda. Bo no ta solushoná problemanan sostenibel. Anto, laga mi bisa, bo no por hasié hasiendo e kosnan ku bo bin ta hasi e último dies, binti añanan aki, bo tin ku hasi otro kos. Anto einan e palabra inovashon ta bin. Komo ta aserká solushon di problema di un manera ku e problema ta wòrdu solushoná di un manera sostenibel. Saka hende for di biba na bou di e minimumgrens, la duna hende oportunidat pa nan desaroyá. P'esei nos ta haya enseñansa e kos di mas importante ku mester pasa den e pais aki. Ba bai ba yega na e tópiko enseñansa kaba. Mi ke bai bèk tòg un ratu ku bo promé ku nos ku nos bai dip den e parti enseñansa aki Alvin. Pasobra tur loke ku bo a menshoná aki ta tin komentario por ehèmpel ku un tres mes ta kere kosnan ke ta ke ta komprendé kosnan ke ta papia aki pero mi ta kere hopi hende ta bai relashoná mesora Ken ta responsabel pa tene pais pober? Ken ta responsabel pa ku ta e yu di esun ku aba atendé kuné 35 aña pasá por ta na rishershi ta su yu mes awe ta den den e mesun mundu den e mes sirkuto sirkuito ei òf sirkuito ei? Ken ta responsabel? Unda unda nos a faya konkretamente bo ta kere? Bo sa, bo puntra mi ken ta responsabel, mi ta bisa bo ta nos tur. Nos tur, henter e pais no, ta mantené su mes asina aki. Un ta e mandatario so, un ta e polítiko so, pasobra te asta e polítikonan ei, e gobièrnunan di turno ku ta tin, ta nos ta skohe nan, un ta nada ku nos ta skohe, pasobra loke si ta funshoná hopi bon den nos komunidat ta demokrasia, pero nos no ta tene nan na locual nan priminti nos. Ora un gobierno bino, e priminti bo cu e ta pone pan riba mesa, dak riba bo cabes, cu tur e palabranan y slogannan bunita ey, unda nada, bo ta vota p'e, bo ta dun'e bo confiansa. Pero den un par di luna, of un aña, of un aña y mei, of dos aña, no, bo mester, mester mira algo di e kos ei pasa si. Anto si bo mir'é pasa, anto of no pasa, anto e siguiente elekshon bo bolbe skohe e mes un mandatarionan, e mes un parlamentarionan ei, bo no ta yega. Bo no ta yega. Dus bo tambe ta responsabel pa e situashon asina ei. Ora nos ta bezig henter dia, pa mi bin na ehèmpelnan di awoki, aktualidat, henter dia ta hasi un trabou di papagai, lora. Nos ta tende un hende bisa Javier ta korupto, Javier ta yena su sèn, su saku ku sèn di pueblo, etcetera. Nos ta ripití esei. Nos ta yama tur politico ladron, tur politico corupto, tur politico. Nos ta scoge esunnan aki, nos ta yama nan ladron, dus nos ta scoge otro, casi mesun cu nos, nos ta bolbe cuminsa yama nan tur corupto, tur ladron, nos decepcion tras decepcion tras decepcion, ta pasobra nos no ta pone hende responsabel, responsabilisa pa locual nan priminti e comunidad. Bo primintí komunidat, ainda ora hende ta duna kuenta di rason bo por splika kon bini bo no por a kumpli kuné. Pasobra tin kos ku ta pasa ku bo no spera. Na Kòrsou aki nos no a spera eigenlijk awoki ku tin covid, pero promé ku esei ku na nos bisiña na Venezuela e pais ta den un krisis, anto e laga mi bisa konsekuenshanan di e krisis ei, paso nos ta asina mará ekonómikamente na dependiente na Venezuela, nos lo sintié, òf e refineria tambe ku nos a dral te aña 2010 no, nos mester ta kla kiko ta e futuro di refineria. Nos a keda dral 10 aña largu. E refineria a sera 2 aña pasá kaba, eigenlijk ainda nos no por solushoné, pero ainda nos no tin un alternativa. E alternativanan ku tin, ku ta un dje konan tambe ku mi a bisa ku nos por papia over di dje, di cannabis, nos tin 2 aña ku un lei ku ta regla e kos ei, sin por pasa e lei ei pa por kuminsá duna e tantísimo hendenan ku a pidi pèrmit pa nos tin un industria nobo. Kementa nos mes, eigenlijk ta nos mes den e komunidat aki, e votadó, e polítiko, e komersiante tambe ku ta empleá hende sin regla asuntu drechi, sin invertí den su trahadónan pa nan desaroyá, pero ta keda paga nan dies, 20 aña. Bo ta imaginá bo hende ta traha 25 aña kaminda ta mínimo loke ta gana? Ke mende si e hende ei no ta funshoná mas mihó ku 20, 25 aña ku el a kuminsá, ta abo ku ta doño dje negoshi ei ta robes. Unda e ta robes? Ah, pero nos ta permití un kos asina ei sigui tuma lugá. Ah, nos ta permití, anto m'a mir'el basta aña. Ke mende a kuminsá, anto ami tin rèspèt pa tur nashon, pasobra mi, laga mi bisa, mi mes a asustá un bon, bo ta mira ku bo ta prosedente di vários kultura, vários pais, pero ku nos por ta permití, no, ku e asiátiko ta bini kinanan, Kumpra tur snack, kumpra tur toko of supermarket, asina mini market eigenlijk, bo no ta mira ni un yu di Kòrsou tra den e supermerkadonan. Kon por ta? Pero Alvin, mi a Kon spera por ta? ku si mi si mi skucha esei, mi spera, no mi a spera e ora ei ku boso partido tin ku boso tabata den Staten, lo a afirmá i pone bèk riba mesa e lei di ochenta 20, por ehèmpel, nos lo a skapa e kos aki Ratu kaba, anto den e kos ku bo a menshoná ei, bo a lubidá e menshoná ku asiátikonan ta sponsor partido polítikonan tambe awendia. Nan lo ta sponsor partido polítiko, pero e partido polítiko na su turno mester sa ku e me a kambio di e sponsor ke haya ei e mester eksigí di esun asiátiko ku ta sponsor e pa e tuma yu i Kòrsou na trabou, yu i Kòrsou ku ta desempleá. Tu no keda importa famia of ya bo sa mes ku ta famianan ta asiatiko pa tra den e nan establesimentu, anto tur esei ta wòrdu mandá den eksterior. No ta normal. Awor pa mi bai bèk na lokual bo a kabi bisa, e lei di 80 20 ei tambe no lo yuda ku nada nada di loke mi ta bisa bo. Pasobra e lei ta papia di 80 20 di empleado. Pero e asiátikonan ta doño dje negoshonan ta. Te men di, bo tin un lei ku ta bisa bo eigenlijk ku e doño di negoshi ei, a bo, si bo tin un trahadó eigenlijk, anto bo duna mi un permit, anto mi kasá ta traha den mi negoshi eigenlijk, e lei di 80 20 lo konta p'e koyo. Kere mi, e lei di 80 20 ei no ta tambe ta un dje kos ku nos ta hasi. Nos ta pasa e problema voorbij eigenlijk, paso bo ni mester e lei 80 20, ta ken ta duna permit pa hende traha na Kòrsou? Ku e lei eksistentenan ku nos tin. Unda gobièrnu ta duna permit pa hende traha? Ke men di bo ni mester niun lei di 80 20, bo tin ku stòp di duna hende permit si nan no kumpli ku e kondishonnan pa lanta negoshi mi ke stòp di duna hende pèrmit pa lanta negoshi si nan no ta kumpli ku e kondishonnan ku abo komo pais pone riba mesa. Bo tin mester niun otro lei di 80 20 ku ta krea tur sort di situashon ku bo no por kontrolá. Esun ku bo tin, bo tin ku aplik'é manera mester ta. Ke men di ora un hende bin pidi bo pèrmit, ke men di un pakus ta bin pidi bo permit pa un manager. Despues ta bin un manager mas acerca. Despues ta bin un manager, no ta papiando di esunnan den Punda y Vooral eigenlijk. Ta bin un manager mas acerca, ma ta manager so tin ta traha den e pakus ey. Te men di ta ta situacionnan cu ta real. Anto e tipo di cosnan ey mi ta yama kosnan ku ta korupshon ku nos ta permití, nos ta nos ta mira e kos pasa aña den aña afuera. E kos no ta kos ku ta pasa e último tres añanan aki ni último sinku añanan aki. E tin hopi aña ta pasa, pero bo no ta tende, nos no ta tende un manifestashon pa un tipo di kos asina. Dus ora bo puntra mi ken ta res. Nos ta wak tambe polítiko, pero hopi bia te ámtenar tambe, den e kaso di permitnan aki, te ámtenarnan tambe ku ta ku tin ku prosesá esakinan Tambe tin ku deal ki kos aki, pasobra bo wak al final e ambtenaar ei ta bisti ala e pakus ei na modi papia. Sí, anto, pero e ambtenaar ei tambe ta, ta, ta e gobierno ta, ta, ta yena trabou, ta permitié hasi e lokual ke ta hasi ei. Anto mi por duna bo no masha hopi ehèmpel mes eigenlijk, pero loke mi ta bisa ta, pasobra bo pregunta ta ken ta responsabel. Ta p'esei mi ta bisa nos tur ta responsabel, pasobra nos ta tene manifestashon pa kualke kos chikitu, pero un kos asina ki tin aña den aña for ta pasa, niun hende ta rel ni trel. Anto ora ku bo haya un hende ku ke hasi algu kuné, e hende ei nos ta pint'é tur pretu ku por tin, pint'é tur malu ku por tin, yam'é tur sorti korupto, tur sorti kos, pa nos get red di dje. Nos a mira e kos ei pasa den e tres añanan ku Penta den gobièrnu aki. Nos a papia te habri over di e maneranan ku ta gasta sèn den salubridat públiko, sèn na spesialista. Mi tin sigur, mi ke sa mi a bis'é bia pasá, mi a puntra bo den e entrevista tambe, mi tin sigur ku kada hende ku ta mira e entrevista ki skuch'é konosé por lo menos un hende ku tin aña den aña for ta kana na man di un spesialista ku algu ku por kura, pero e no ta kura. E koi ta aña den aña for. Bo konosé hende asina ei. Òf hende ku ta bebe remedi, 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 anto nan ta bira bon. Ta remedi so nan ta keda bebe. Ke men di bo tin preshon, bo tin sobrepeso, no ta hasi nada eigenlijk. No ta hinka sèn pa bo bai gym, pa bo ba, of pa bo laga mi bisa por come fruta cu berdura cu cona mas salud eigenlijk no ta remedi trae remedi anto no remedi special specialisa no generico anto asina ey ora bo mishi cu tipo di conan ey eigenlijk ki ta pasa bo ta haya enemigo hende e e e gremio cu ta haci e tipo di cos ey no ke pa hende cura. E hende mester keda malu, e mester keda na mai dokter, e mester keda bebe remedi, anto asi e ora ei tur hende ta kontentu. Nos ta mira un kos asina aña den aña for pasa, eigenlijk ora bo mishi kuné, esun ku mishi kuné, pasobra ta kos ku tambe a yega pasa, no ku e gobièrnu ku penso, ku hopi otro politiko mas, bo mishi ku kos ku sorry hende no ke pa kambia, nan ta keda bringa bo, bringa bo, bringa bo, bringa bo, paso e situashon mester keda asina ei. Anto, lamentablemente, un parti grandi di nos komunidat ta dumei ke tipo di kos ei. Dus nan tambe ta responsabel pa mantené e situashonnan robes ku tin den nos pais. Sí. Mi ta haña un komentario nan ta bisa si nos ke kambio i kontròl bèrdat nos mester bira un nos mester bin un reforma Kaminda despues di elekshon koalishon ta min pres i oposishon ta haña presidente di parlamento. Asina bo tin mas kontrol i asina bo por bo por dirigí e kosnan mihó. Pero esei ta segun mi ta sali tòg for di e liña ku nos ta nos ta papiando awor aki. Mi ke bai ku bo Alpin riba riba un tema sumamente interesante ku mi ta haña ta hopi importante nos ta riba nos ta riba dje awe mèrdia kaba. Desempleo. Bo ta bisando mi ku enseñansa lo por yuda pa esaki. Sigur, pasobra laga mi bisa mi ta top'é no, aña den aña afó tambe, pasobra mi ta hende ku ta kuminsá papia ku hende ku mi no konosé mes no over di tipo di tópikonan aki, pa mi purba komprondé ta ki ta e problema. Mi tin masha hopi hende mes ta bisa mi Meneer, mi ke tuma. Mi ta, nos papia kisas over di agricultura tambe si tin chance. Sí, sí. Pero cada be ku mi bai na un kunuku topa dos, tres, sinku haitiano ta traha pa e don dje kunuku, mi ta puntr'é dikon no tin yu Kòrsou. Mi ta haya e mes un kontesta. Bo kambia di nabe? Pasobra Mi no ta haya hende para tra. Te men di hende ta kuminsá traha si, e ta keda dos dia, despues e ta, e ta, sorry, despues e ta, e ta, e ta stòi tra, e ta, e ta en gusta e trabou, pasobra e ta tin ku traha pafó, etcetera, etcetera. Pero e hende ei tambe, un te koi el a siña traha. Ke men di, den nos sistema nos no ta prepara hende eigenlijk pa e trabounan, e funshonnan ku nos tin mester den nos komunidat. Anto e ora ei bo ta yabu ku un sistema ku ta siña ami no sa kiko kere mi, mi ta purba komprendé, mi no sa kiko e muchanan ta siña, un komisasi ku mi ta papia ku mucha di skol eigenlijk, nan ta bini tin bia pa entrevista, anto e konan básiko básiko nan no sa. Ora nan papia ku bo over di nan trabou, bo puntra nan so kaba eigenlijk pero ki tipo di trabou bo ke traha, e kontesta ku nan ta duna bo no ta hasi bo hopi doló eigenlijk. Paso no ta un hende ku por bisa bo tende ami ta esaki, bo sa dia ami kento ta chikí mi ta kere bira polis kaba. Ya, bo ta kere bira piloot. Bo ta sa ki bo ke bira eigenlijk, bo ke bira dokter. Pero awoki e koi ta manera disparsé. E mucha bai skol, eigenlijk e no a wòrdu formá pa e bira nada ku e por funshoná kuné. E meun sa, e no tin ni e motivashon tambe pa e sa. Dus ta p'esei, si bo ke pa desempleo ba, bo tin ku kuminsá invertí den skol, awoki den enseñansa, bòlta e sistema kambi'é, kambi'é mes, fundamental, pa bo tin un sistema ku ta prepará hende pa bai den komunidat. Anto mi ta bisa bo un beki mas kiko ta nifiká prepará hende pa bai den komunidat, pero huntu ku e sistema ei tambe bo mester tin un sistema di enseñansa pa adulto, pasobra tin hende grandi, nan a bira grandi kaba, mi ken grandi, nan a pasa 21 aña, 18 aña, nan tin 30 aña, nan no tin un un set di abilidat, skills ku nan ku nan por traha unda ku ta, nan no tin e. Anto nan ta keda desempleá pasobra ta un pida trabou di peon aki pa un minimum loan òf un pida para den pakus bende kos. E típikonan ei sorry nan ta nan ta haña trabou p'e pero nan kesei nan bon ta progresá. Dus pa nos solushoná e problema di desempleo aki eigenlijk ta un par di kos bo tin ku hasi. Eduká ku reeduká hende. Anto tin un sistema tambe ku doñonan di negoshi ta komprondé ku tende bo no por tin empleado ku bo no ta invertí den nan desaroyo durante dies, binti, 30 aña. Di dos, bo tin ku prepará hende tambe pa e tipo di trabounan ku bo tin mester awor aki. Antes no, dia mi a kumpra mi promé outo, eigenlijk e mekániko tokó ta laga mi bisa ainda habri e motor ei, plama kofe e otro wak. Awor aki no, ora mi bai hiba mi outo garashi, e guy ei ta bini ku un laptop, pasobra un kiko ta por pasa un lus hende ta pone boy mi stuurwiel e ta inkonkos sinta banda mi den auto bisa mi precies precies ta ki mester cambia kende e mecanico ey eigenlijk a mester por atende ku tecnologia den bo sistema di enseñansa awoki na Kòrsou ku bo no hinka inverti den tecnologia bo no tin trahador pa futuro. Esei ta period. Awor ki ku covid e ta bira mas visibel atrobe. Semper bisa e problemanan ta tei kaba, e problema ta bira mas visibel atrobe. Masha hopi kompania a stop di ta físiko, nan ta digital, nan ta riba internet, bestel tur sort di kos, anto eigenlijk ta hende pa kore entregá kos, Eigenlijk bo tin, pero hende pa kore entregá koi no, sin por traha ku un telefòn ku location ku tipikonan ei tambe, tur handicap en por en por haya trabou si bo no por atendé ku ni eseinan. Dus ta un kambio basta grandi tin mester, anto bo sa ku ta un kambio ku ta bai trese resistensha. Pasobra den nos komunidat esei tambe Cambionan grandi asina ei ta trece resistencia. So mira awor aki den salubridad publico, pero bo tin cu trece cambio den enseñansa tambe. Pero unda resistencia ta bin? Ora bo bisa cambio asina den enseñansa, di unda bo ta kere ta bin resistencia? Mi ta kere e resistencia ta bay bini door di e di tur di tur laga mi bisa bo mi ta kere di tur gremio ki ki pen ke logra pen ke logra pa kuminsá no ku bo tin skol tende laga mi bisa sindikatonan papia na radio òf maestronan di skol bo sa ku tur skol ku nos tin na Kòrsou aki. Sorry pa e palabra, ta porkeria. E skolnan físikamente un ta kumpli ku nada nada ku un skol di e tempu aki mester tin. Bo tin ku traha poko skol nobo ku tin alles erop en eraan. Esei ta pa kuminsá eigenlijk. Bon, ora bo bai hasi esei, bo por bo tin ku hasi bo mes e pregunta ku bo por afford di tin e 60 skol di fundeshinan òf ta skol básikonan ku bo tin, ku tur e otro skolnan plamá ei na Kòrsou. No, bo ke traha skol eigenlijk ku laga mi bisa fe un punto di bista geográfiko ta kumbiní tur hende. Anto e ora ei bo ta bai ya bo, mi ta mi por sigurá bo, tin hende awor aki, pa mi duna bo dis un ehèmpel no, tin hende awor aki ku ta biba di transporte di skol. Si bo traha dos, tres skol den área di Banda Bou no, ku niun hende no tin mester transporte mas, pasobra laga mi bisa e mucha por yega na skol ku ta den su área, ku ta mesun kos ku e skolnan di luho ku tur mayor ke manda nan yu pariba aki. Eigenlijk, bo tin grupo di hende ku bo mester atendé ku nan, nan tin resistí, pasobra bo ta hungando ku nan pan, bo tin ku atendé ku nan, bo tin ku wak kon bo por, laga mi bisa atrobe, reeduká nan pa nan tin otro un trabou, otro un okupashon ku nan por sigui biba meskos ku tur hende. Pero e hendenan ei, ora nan tende un kambio asina ei, nan ta kontentu kisas ku bo ta bini ku edifisionan di skol nobo, pero nan ta pensa den nan kabes mesora, hey, pero ta kon mi ta hasi? Mi ta gana mi pan dor di transporte eskolar. A komprende? Ke bo Ami ta ama pensa haya. mas leu, no? Ama pensa ku den un kaso asina aki, mi ta hopi franko ku bo ku politika lo no por bai hasi kambionan aki paso bo ta sinta ku negoshonan milionario ku ta drai den rondó di skol. Por ehempel, Awel, buki di skol. e negoshonan ei ku e politikonan ei Pen, en todo kaso, ta bai splika na plaka chikitu kiko e ke trese, kon e ke kambia enseñansa, anto enseñansa den tur su aspektonan, anto e pueblo ki skohe pa mantené, pasobra bo puntra mi awor ken ta responsabel pa mantené esun ku ke keda gana plaka riba buki di skol, riba tur sorti kos ku no ta yuda e mucha su formashon pa despues e bira un hende grandi ku ta traha trabou digno i gana su sèn. E skohe e ora ei pa e mantené e situashon manera e ta òf e skohe ke ke un kambio grandi, anto ban sinta papia riba e sakrifisionan ku nos tin ku hasi pa nos realisá e kambio den nos pais. Na mi wak e pregunta ki nan mesora di Magali Curiel ta bisa pen tin plan pa skol di fishi no ta tur hende ta bira i ke bira dokter, accountant, ingeniero etc. Hopi bon Ami pregunta. mester di un metsla i no por haña unu. Juist. Anto esei mi ke men di ku bo ku un kambio fundamental. No ta metsla so. Bo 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 ta buska hende te habri eigenlijk si un pipa den bo kas kibra. Serio, bo ta buska hende te habri pasobra bo no ta haya hende ku por hasi koi. Pero bo sa bon bon ku antes bo ta tin e skolnan tòg. Ke men di nos sistema no mester bira simpel eigenlijk. Ke men bo tin hende ku nan tin dos man links, manera ami, eigenlijk e por hinka kos den su kabes bon, e tin e abilidat di por skibi un kos bon, dus bo tin un enseñansa ku ta pa e hende ei. Bo tin hende ku su abilidat ta sinta den pega pipa na otro, den drecha outo, den metsla, den trabou di metsla. Dus bo e enseñansa bokashonal eigenlijk no, bo mester mester struktur'é, dun'é bida, pasobra awor ke e ta non-existent, e no t'ei eigenlijk. E lokual ku ta tin na Verfijk ta bon, pero e ta komo un solushon eigenlijk, un pleister riba un doló eigenlijk ku no ta solushoná e problema ei. Bo mester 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 tin enseñansa bokashonal. komo un parti integral di bo sistema di enseñansa. No esei so, permití mi un ratu, no ta bokashonal so. Javier, bo sa ku mi ta manager di un artista. Si un mucha no lanta bisa ta esei ta su pashon, ta su kreashon artístiko te koke por usa, den nos sistema awor aki di enseñansa un no tin espasio pa un mucha asina ei. E sistema eigenlijk un un ta un ta konta ku bo tin mucha ku ta e koi nan por hasi, e koi nan ke hasi, esei ta nan motivashon. Dus esei tambe e e kreatividat ei bo tin ku hink'é den bo bo enseñansa kreativo, laga mi yam'é asina ei, bo tin ku sigurá ku e koi ta den bo sistema. Dus nos ta papiando dos kos, bo sistema di enseñansa mester kambia fundamental, anto mientras bo ta hasi esei, e parti físiko mester kambia. E skol ei, tur mucha mester tin e e sentido ku mi ta bai un skol, pasobra na Kòrsou tin dos, tres skol, mi ta ni kòrda nan nòmber, Pier College ku kiko, tur mester mester sinti ku ta un skol asina nan ta bai na Kòrsou, òf un Albert Schweitzer, kon ku bo ke yam'é, ya, tur mucha mester sinti ku mi ta bai un skol manera un Albert Schweitzer den mi bario. Sí. Pero bo sa, bo sa, bo sa ki ta kos, Alvin? E kos bo ta bisa, mi kere bai eigenlijk bo un pregunta, pero na mi mantene un rato di besaki ku ku ta ku ta um, politica eigenlijk un rato. E loke bo ta bisa ki ta bunita. Pero mi ta bai nombra bo algun hende. Anto mi ta kuminsá un rato den kas di pen, anke ku e siman aki el a bandoná bosan. E loke mi a tende aki, mi a tende uh, kuater aña pasá kasi, M'a tende Sidayan bisele. M'a tende Giselle McQuillen bisele. M'a tende Gazan Danawi bisele. Um, um, na mi sigui busca un rato asina ki leye den mi memoria. M'a tende Menki bisele. Um, na mi pensa un rato mas. Mi mi por nombra bo asina ki fácil ocho, nuebe politico activo ku a primintí e kos aki den kampaña di 2016 òf 2017, pasobra mas plaka ta dos elekshon riba otro, nos tabata fina nan. Pero tòg tin un kos ku ta pone ku nun Elsa Rozendal, un mas tambe a grita grita e gritonan aki, nunka nos no ta logra pa hinka e kos aki den enseñansa. Kontrali, e gobernashon ku bo mes ta forma parti di dje, a kòrta den Fefèik, kaba ku e Fefèik, pa mi no a bis'é bunita lanta un otro un órgano ei ku al final no ta dunando e resultado ku abo ta pinta wor aki. Anto, pa kolmo el a kosta un dineral, pasobra no lubidá ku e parti di práktika ei kombiná ku labor a traha un komishon ku hende ta gana 5000 eldu pa luna ku sindikato bai manda nan afó. Entre un chanchuria, al final e pais no a konosé un adelante den enseñansa al fin. Kon pensi ta hasi logra esaki? Sí, duna pen salubridat públiko ku ta morto morto, bo ta mira ku el a bira e ministerio, e área di gobernashon ku den último tres añanan ki haya mas atenshon, anto bo ta mira kos ku a pasa. Bo ta mira e hospital ei ku hende a chambuká kuné durante un par di aña, mester a kaba den tres aña, bo ta mir'é para einan, e por laga di tin tur kos 100% na dje, bo ta mir'é para einan. Duna pen agrikultura, bo a mira ku un kos ku ta moribundo. Niun hende no ta sa ke ta ei. Mi tin gana di kumpra un pasashi pa bo bin Kòrsou, dal un par di ròntje, anto pa bo mir'é, pa bo den bo trabou komo komo komunikadó públiko, pa bo mir'é. Pasobra por ta mi bisa bo asina aki, eigenlijk bo no ta kere, pa bo mira Kuantu hende tin hasiendo uso di téknikanan sostenibel, responsabel tin ta planta riba e isla aki? Ke men di duna pen enseñansa ku loke pen ta ke fe dia el a lanta, esei ta un bèrdat, tur hende por bai verifiké, duna pen enseñansa bo ta mira ke kos no ta keda na palabra, pasobra si tin un kos ku Nan a bisa nos tur ku ta den pen, sea ku bo ta kontentu ku mi òf ku Suzy òf ku whatever si òf no, si tin un kos ku hende no por bisa di pen ta ke no ta hasi kos. Pen ta hasi e kosnan. E ta konosí ku e ta make things happen. Anto e ta make things happen ku ta kambionan fundamental i grandi. Tur e kosnan ku bo ta bisa no di fèfèik. Ku ideanan ku nan ta trese, ku tur rèspèt pa nan, no, ta kon nan aspektonan. Un pida aki nos ke kambia den enseñansa, un pida ya eigenlijk na enseñansa. Mi ta bisa bo, Javier, mi mes a a sinta na mesa di negosashon ora ta forma e gobièrnu aki, anto e momento ei ainda bo sa ku no tin e Como ta bisa, e e e miedu, bo por a mir'é, pa bini cambionan den enseñansa t'ei ke tu bai. P'esei, laga mi bisa, bo tin loke bo tin awor aki, bo tin maneho, bo tin cierto cambionan cu a intenta na haci, pero pa bo trece cambio real, bo tin cu tin vision di hopi mas aña Eigenlijk, di di unda bo ke yega, anto no purba drecha e konan tiki tiki ku bo ta mira awoki, pasobra bo ta drechando un kos den un sistema ku a demostrá ke no ta funshoná. Anto ami por sigurá bo ku pen Aki rato, paso awor ku mi ta kandidaatstelling, un ta momento di papia over di lista, maske mi ta komprende ki ta pasa, tur hende ta bezig ariba abou ku lista, pero aki rato ora aña abri januari ku tin kandidaatstelling, bo ta mira un lista di pen ku e koko mi ta bisa bo awor aki ku pen ta hasi sea e enseñansa, bo ta les'é, bo ta mir'é, bo ta mira e karanan riba e lista ei, mi tin sigur Ku lo bo wòrdu konvensí ku aki un ta dis bisa. Na mi na bun tip. Ora bo ta di enseñansa aktualmente segun mi bosan tin un wak partido vision hopi bon. Awor hende su antena ta bai lanta para pa wak ki ta pasando. Dikon tin ku wak partido vision hopi bon? Un kandidato i banda nan ku ta hopi hopi versá den materia di enseñansa ke men di. Ta mas interesá pa wak kon Bo sa que te Bo sa mi ta mi ta Mas nos te kai riba lista, mi te punta porque No, sa Ah. Pero Javier, mara mi ta contento ku tin mas hende ta bin riba lista ku si por hasi cambio riba riba kua lista ku nan bin ku por hasi cambio riba e pais aki. Pasobra nos tin ku stop di buska hende no pa nan kara bunita, pasobra nan ta papia nechi. No, laga nan papia bruto manera nos ta papia, basta e kon nan kambia den e pais si. Papia bruto sin falta respet, asina mi ke men, pero basta e kon nan kambia. Mi ta gosta, bo ta bon politico, bo sa kon ta contesta kiko ki ora. Pero mi tabata tin un pregunta hoy mas ki bien en banda ki nana na mi wak un rato asina. Ansi, bo sa ki ta ki ta kos Alvin, anto ora bo bai contesta, bo ta mira mi lanta bai un rato, pero mi ta keda scucha, mi ta djis bai cambia mi wire di internet un rato. Alvin, mi ta keda bisa kos aki anto mi ta keda ku ehèmpel riba mi yu hòmber, anto shona mi ta ku ehèmpel aki semper bai moda ku mi ta tene na ami, mi ku ehèmpel riba yu di otro hende òf kas di otro hende. Ora mi mira kon aki na Hulanda sistema di òf kon merkado laboral ta drenta den enseñansa, mi ta realisá ku den Reino nos tin e sistema adekuá aplikabel. Pero ta parse ku nos komersio no ke kontribuí ku enseñansa pa saka e hende ku nan tin realmente mester di dje. Anto mi ta bai un stap mas leu ku bo. Ora ama yega Kòrsou na 2012, ora mi a bai SSC, mi di ku nan, Shonnan, den kòmbersashon ei nan tin un arbeidsmarktonderzoek asi. Nunka mi no a mira kos di Kòrsou. Kiko nos mester? Kiko nos ta manda nos muchanan bai studia? Nos ta bisa mucha, ey, Kòrsou tin mester aki sinku aña tantu laser òf tantu dosent òf tantu wat dan ook. Mi ta bai un paso mas ku bo ku amo eksperensiá. Mi a bai entrevistá na 2014 presidente di SITEK. E meneer tabata tin un reklamo ku no ta tin, algun skol no tabata tin dosente di gimnasio. Ma boltu e kos den den entrevista, mustra flecha riba dje, bis'é unda Sitek tabata ora ku e dosentenan ku tabata tei den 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 gimnasio, por sierto nan menshoná nòmber, nan tabata mi dosentenan di 30 aña pasá den gimnasio, a ba ku penshun. Unda nan tabata sa ku foi sinku aña promé hendenan ta biba ku penshun aki sinku aña. Nos no a manda mucha bai studia pa bira e dosente di di gimnasio ei pa yena e buraku ei. Anto segun mi e kosnan aki ta nos problema struktural. Unu, nos no sa kiko nos tin mester ei, anto nos merkado laboral no ta drenta, no ta no ta forma un pùzel ku nos enseñansa. Mi sa ku mi a splik'el bon pa bo. Sí, e ta duidelijk. Wak, no ta nos te men di, te p'esei mi ta bisa bo e sistema di enseñansa mester kambia fundamentalmente. Wak, tin un body, mi no ta kòrda su nòmber, ku ta esei ta su trabou. Ke men di komersio, skol, dus gobièrnu mester sinta huntu anto delineá e nesesidat di merkado laboral. E ta ei kaba. Pero t'esei mi ta bisa, ora bo hasi kambio, no, ke men di, Javier, si tin un muraya blanku, eigenlijk tur na shushi, no, bo limpia un pida, eigenlijk kita e shushi, e sobrá hasi e blanku bèk, e sobrá ta keda shushi si. Dus bo no por hasi un kambio den enseñansa ku no ta un kambio ku ta fundamental. Dikon? E promé ku bo laga mi bisa hasi e kambio ei, bo mester a deliñá kaba ki tipo di ekonomia bo ke. Paso awor aki no, si bo bisa no, komersio mester invertí mas pa laga mi bisa p'e haya e trahadónan ku tin den enseñansa, e ta bisa bo si, paso laga mi bisa ki bo tin na komersio na Kòrsou? Turismo, ke men nos tin masha hopi opleiding mes di tur sorti nivel pa bo siña hende traha den hotel, den hoteleria ku kafé, ku den bediening ku tipikonan ei. Nos tin mester esei, p'esei awor aki ku nos haya un klap ku turismo, eigenlijk nos ta un ko-responsabel nos ta bezig kuné? No, nos no nos ta bezig kuné. Dios sa te ki dia turismo ta bolbe lanta den e pais aki. Ke men di bo mester skohe un pa un ekonomia diversifiká, Anto teniendo cuenta cu un cos cu si bo sa cu lo bay keda por lo pronto, manera cambionan den tecnologia, prepara bo hendenan, anto atrae tambe industrianan cu ta sostenibel, cu por contra un sla, pasobra turismo no por contra sla. Cualke hende cu ta biba riba Sint Maarten no, ta splica bo e coy cu dor cu, of Aruba, Aruba ta sinti e crisis aki mucho mas dando cu nos, paso henter nan economia ta draai riba esey. Aki na nan nos tin un tiki mas diversificacion, pero ultimo añanan e cos ta lent mucho eynan. Anto ora e comercio a bay sinta y a bin yen soort di opleiding pa horeca, pa leiding pa horeca. Ho beleid nan tur, awor tin turismo, ki a pasa bo? Dus bo tin cu haci otro un cos. Dus bo tin cu sinta mas tantu ku ku laga mi bisa ku ku mas gremio eigenlijk deliñá bon unda mi ke ta ku mi desaroyo di pais aki dies, binte aña, anto VGC diseñá un sistema di enseñansa ku ta prepará e mucha djawor aki pa e futuro di aki dies, binte aña. Anto hende grandi awor aki den e sistema ei, loke bo tin ku hasi ta un sistema struktural di enseñansa pa adulto, di om ku herbijscholing, kon ku bo ke yam'é, pa e hende por deal ku e tipo di trabounan ku tin awor aki beschikbaar, anto bo no por hasi e otro, paso e kambionan a bin kaba. Teknologia no, ni maske ku nos ke òf no, el a yega e pais aki tur manera kaba. Niun hende, mi ta bisa nan, nan ta mira keda wak mi straño tin bia, no abri nun pakus na Kòrsou ku ta bende paña ku faha ku sapatu, paso bo bai para un ratu, mi meta bestel yen pida simia ku yen ko eigenlijk, bo para un ratu den Punto mio, bo ta mira kende ta bin tuma paña ku nan tin ku bisti otro mañan, sapatu ku nan tin ku bisti. Ke men hende ta bestel kos, tin tur fasilidat pa hasi esei, akinan kaba. Ke men di nos mester stòp di laga mi bisa ta bezig ta siña hende pa traha den pakus, pasobra ta traha un computer e tin ku bai bende, e tin ku sa kon ta sirbi kliente, customer service, ora ku e kliente manda un mail reklamá un kos, pasobra masha tempu niun hende no ta kansa nan kabes ku e konan. Anto pa kolmo eigenlijk kon hopi mas karo pasobra ta importá bo ta importá nan, anto hopi bia nan a pasa moda tambe bai. Ke men di ta un kambio ku nos mester ta konsiente ke ta den den tur aspekto ku nos tin ku base den komunidat aki, e ta hasi doló, tur kambio ta hasi doló eigenlijk, dus hende lo sufri, pero bo tin ku pasa den si bo ke e pais aki desaroyá. Sí. Un di e aspektonan sigur ku den den ora nos papia di di enseñansa, nos papia di labor, keda bo sa ku esaki tene hopi duro ku ta plantashon. Pero laga mi bisa bo asina Kelvin, na 2015 ora ku señora Irene Dick tabata sinta komo minister, amo a sinta den un reunion, mi a sinta skucha tempu ei komo trahadó di di SEFBA, enseña òf a òf a E opleiding di groen a bini un meneer, mi ta purbando na kòrda su nòmber awor, mi no ta kòrda su nòmber, pero mi sa si, por ehèmpel, e e direktor òf adjunto direktor di e Pepijk Nobo Kalanta, Jeffrey Jansen, tambe tabata sinta einana, e ta un di hendenan ku hopi konosementu den e den e área di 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 skolnan di práktika aki. Nos a papia den reunion i kaminda ku Kòrsou mester kuminsá ku un opleiding di groen, pasobra atrobe, por ehèmpel, si bo wak hotelnan, su tereno kurá mester por wòrdu mantené, pero hopi negoshi mas echo ku Kòrsou por ta un pais bèrdè, no tin hende di lei tòp den esei. Pero ora mi pega e groen ei mesora tambe banda di agrikultura. Ta dos kos ku mi ta kere nos tene kompletamente lubidá i mi sa ku pen a purba hasi hopi den último gobernashon aki. Pero kon nos ta hasi hinka esaki tambe den nos komunidat i konsientá nos hendenan di balor di agrikultura i tambe mi sa kon mi ta yama e grun ei na na papiamentu? Naturalesa. Naturalesa, si, bo sa e plantashon di mata no solamente pa kome pero e mata pa hasi bunita ei tambe. Si. Kon nos ta hasi Ta di balor di esaki i lenke ku nos enseñansa. Dor di hacié no no un kos vrij blijvend, paso awor aki RK Schoolbestuur a kuminsá, en todo kaso e ta mi sa ku el a kuminsá dor di covid tambe yen ku a brua, pero nan tin riba nivel di SBO segun mi ku VSBO un gewoon un opleiding di kuater aña kompleto di hortikultura. Pero ta RK Schoolbestuur so, dus ta segun mi ta na un òf ta na dos skol so, paso ora nos a haya sa ku nan ta tin esei, nos a prepará pa e parti práktiko un espasio pa e muchanan por hasi praktijk na LVV. Kon nos por hasié? Dor di ora bo rediseñá, mi ta laga mi bisa kontento ku e kos, e konsientisashon a bin awor aki hopi na Kòrsou di groen i kuida naturalesa i planta, pero ora bo rediseñá bo sistema di ònderwijs ku ba bo laga mi bisa si bo konoté na e desaroyo ku bo ke, anto e desaroyo ku bo ke ta planta, des ta laga mi bisa kuida bo naturalesa, pasobra esei ta kon ku bo draia, anto produsí bo mes kuminda, e ora ei Bo mester tin e komo un di e bokashonnan, mi a bisa papia hoy ku bo di enseñansa bokashonal den e sistema, dus un di nan mester ta esei. Ke men hende pa mi mi no por haya un palabra na papiamentu pero pa Laga mi bisa drecha mondinan na Kòrsou. Pasobra nos ta kap kap i i daña nos naturalesa, pero bo mester bai planta, krea mondinan i mantené e mondinan ku nos tin, herbobossing. Bo mester tin hendenan ku e bermnan ku e rotondenan fastioso ku nos tin na Kòrsou ei, eigenlijk por planta sierplanten ku matanan di Kòrsou i mantené e un manera ku ta keda self sustainable, un kos nèchi. Bo mester hende ku por produsí kuminda, bo mester hende ku por prosesá lokual bo produsí akinan sin usa masha aditivo ku kímiko ku típikonan ei. Dus ta algu ku si bo bisa T'esei bo ke bai, anto Pent a skohe pa e e direkshon ei. Bo mester tin e den bo sistema. Esei ta disi un ehèmpel. Tur kos ku bo skohe, no, ku tene ta e direkshon ei mi ke bai ku mi pais, bo mester sòru pa bo hendenan. ta prepará pa por laborá den e direkshon ku bo ke bai. Anto ta e fayo ei nos a hasi pa sigur 30, 40 aña. Loke nos ta mirando awoki ta resultado di falta di vishon, no djawoki, di 10, 20, 30, 40 aña pasá. Sí, sí, mi tambe ta kere, mi tambe ta kere esaki sigur i pa mi bin bek un rato riba riba e asuntonan di agrikultura aki. Bosan a hasi un start-up riba dje komo komo minister enkargá ku GMN, pero mi ta imaginá ku bosan ta leu for di kaba Hopi leu. E trabou aki. Sí. Na mi na mi hasi mi pregunta, mi mi streekvraag di semper, siendo abo mi sa ku ta kontestá mi fásil, kuantu sena ku ke kosta komunidat te kowor aki? Bo no sa fu bo kabes. No, bo sa ku mi ta kalkulá ku si mi kue tur kos ku nos a hasi, bo no a den tres añanan i mei, bo no a gasta mas ku 2 mion florin pa tur e lokual ku nos a hasi. Mi splika bo dikon. Pasobra ora bo hasi hopi kla, no, kiko ta e vishon ku bo tin, e hendenan mes, anto den e kaso aki hendenan hóben ku a mira e kos ei kaba, ku nos a invent'é, a mira un oportunidat, nan mes ta aserká. Happen to be ku nos a dal pega den nan. Mi ta menshoná nan nòmber, no, pasobra mi ke pa hende rekonosé ku no ta poko hende grandi ku eigenlijk a manera ta pensa i papia ku hóbennan no ta e oportunidat, ta hendenan manera Said Lawrence. Mi ta menshoná su nòmber pasobra mi no por trei ku mi diba menshoná su nòmber, pero e lokual ku el a hasi ta pèchi af. Hendenan manera Sanelio Petronella, hendenan manera Roland van Reenen, hendenan ku eigenlijk nos un ta topa bo a topa nan ora bo ta bezig ta buska kon mi por trese kambio fundamental. Anto e kos ei a sigui plama, anto dor di esei bo tin un kandidat di hende ku laga mi bisa nan ta duna nan kontribushon. Mi mes ta den yen di e app groupnan ei di hendenan ku a bai kurso huntu, nan a bai sea kurso di hidroponia òf syntropic farming òf permakultura, nan ta forma un grupo. Nan ta bai sigui hasi e kos, praktiká e kos, anto e kos ta pasa e ora ei, laga mi bisa, riba tera. Ke men di un ta siña otro, ta motivá otro, e otro tambe ta bai hasié. Kunukito, eigenlijk, den su esensia, bo sa mi tin ku kisas manda e plan ei pa bo, pa bo melesé, den su esensia e ta atende. Nos ta bai den e kuater barionan di urgentiewijkennan, dus e barionan ku a wòrdu asigná komo esunnan ku tin mas mester dje. Nos ta bai den e barionan ei, pero kòrda bo ta bai siña hende planta, bo ta bai siña hende kushiná e konan ku nan planta ei. E hende ei no tin rekurso pa e kumpra nada nada artifisial pa e sigui planta, pa awa, pa tur e konan ku tin mester. Ke men di siña hende usa e kosnan ku tin den su alrededor ku ta wòrdu bentá afó awor aki, e hèmbernan di rabo ku ta wòrdu bentá gewoon, unda ku ta e bòternan grandi di refresko ku ta wòrdu bentá. Siña hende usa e konan ei, paso ora bo kaba ku e siklo di 10 siman ei, e hende ei mester por sigui hasi e kos ei den su kurai kas sin pensa, ya ta unda mi tin saka sèn pa kumpra. Dus e aserkamentu ta ku usa lokual bo tin rondó di bo, usa naturalesa, anto e ora ei ta un par di hende bo tin mester, awor ki nan por ta tur huntu kisas un ocho, 10 hende ku ta koordiná e aktividatnan, anto asina bai ya bo ta saka hopi ménos sèn, anto tòg e ta visibel ke men di hopi hende bai kurso. E kursonan ei tambe, awor ki mes tin un kurso ta kore via Zoom eigenlijk, un grupo di bai 30 i piko hende ta partisipá na dje, tambe ku no ta sali masha hopi sèn. Tur e kursonan ku nos ta tin eigenlijk hende ke men di hopi hende partisipá. Nan no a sali nos hopi san, ke men di, pero hende ta siña un koko nan por praktiká mesora. Anto e ora ei, e sali hopi san. E ta pasa e manei hopi, pasobra hopi kos a pasa. Ora bo mira un lista di 64 kos ku a wòrdu ehekutá, no ku ta bai ehekutá, ku a wòrdu ehekutá, bo ta pensa, hey, ta kuantu miyon a bai den kon ke? No, ta gewoon ku hopi tiki sèn, ku hopi, laga mi bisa, hergebruik di konan ku normalmente hende ta benta afó, e kosnan por wòrdu realisá. Ook un comentario, mi ta yama un comentario bunita aki. Gino Martins ta bisa, antes krijg school ma siña planta inca agricultura den basisschool. Quizás un link bek loke nos tabatin inicialmente di enseñansa ta un algo cu mester bay haci esta hinca hinca agricultura den den school. Sí, tambe ta, laga mi bisa un dje konan ku nos a kuminsá kuné. Dus tin awor aki kunukito di skol ta agrikultura na skol. Bo sa mi mi ta ku hopi satisfakshon ma bai pasobra mi normalmente mi ta laga e Axel ku e otro hendenan ku ta koordiná atendé ku e proyektonan kompleto. Pero ta tin ongeveer dos luna pasá un reunion ku e kabesnan di skol, di e kuater skolnan ku un par di maestro ku ta partisipá. Anto e e punto ta ta ku ok e kos a kaba si òf no. Pasobra e hendenan ku ta hasi kos nan tin mester dje. Ta ku hopi hopi satisfakshon un bia mas atrobe mi tin ku atmití si ta RK Schoolbestuur, pero hopi satisfakshon e kabesnan di skol ku e komo ta yama tin un funshonaris di di skol segun ta di schoolbestuur ta einanan a splika ku no nan si ta sigui ku e trayekto dus nan ta willing pa Wak kon nan ta hasi den e subsidie ku nan ta haya pa por sigui paga e dosentenan dos. En todo kaso ku nos a pone na nan disposishon pa ayuda durante Kunukito pa e kos sigui. Pero esei ta kuater skol. En bèrdat un tipo di kos asina bo kere den tur skol básiko. Anto einan mi ta bai bèk Na e 30 skolnan ku pen ta bai keda molestiá bo kabes kuné durante e lunanan ku ta binti. E skolnan ei kada unu ta bai tin un mondi, un kurá di kuminda ku e meta pa e muchanan di skol siña planta. Des ki nivel di skol ku nan ta. Sea ku ta skol básiko, pasobra e 30 skolnan ta diferente sorto di skolnan ta, òf skol avansá, pero e elemento di produsí kuminda, siña planta i produsí kuminda ei ta bai den kada un di e kompleho di skolnan ei. Meskos ku ta konta pa deporte tambe, pasobra no ta eksistí bo forma Niun mucha, niun sistema di enseñansa si bo no tin e tipo di kosnan ei den skol. E mucha ta pasa hopi ora na skol, bo ke p'e pasa mas ora na skol, pero e konan ku tin e kondishonnan pa e ta na e skol ei no t'ei. Dus esei ta un di e kambionan ku mester bini den e sistema ku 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 plantamentu Naturalesa ta bai bek gewoon pa e skol basiko, skol di fundeshi. Maya un maya un pregunta ki nan a giba mi WhatsApp laga mi wak un rato asina aki. Bo a menciona awor e cifra di dos miyon. Nan ta bisa cu pa e cifra aki bo no por a bai mas dirigi bisa por ehempel cu scolnan crea algo anto conhunto di un scol anto bisa ok nos ta basi esaki pa un periodo pa dos miyon en bes di scolnan individual. Tabata algu ku por hasi por ta mas grandi ku solamente algun skol individual? No, mi bisa bo, m'a kalkulá 2 miyon, mi ta papiando ku bo na, pasobra nos tin kunukito den bario, kunukito di kas i bario, bo tin kunukito di skol, nos a hasi na un par di instelling tambe, nos a train, kapasitá mas ku 200, 300 hendenan, hende grandi, pa ta agricultura, dus den hydroponics, den de tur e e tecnologianan di cultivo moderno ei, tur esei tambe ta den e 2 miyon ei. Cu no por hacié, bo por, si bo ta tin e sistema di scol cla p'e caba. E kuater skolnan aki happen to be ku e kabes di skol ku un di e dosentenan, tin un di e dosentenan ei ta traha na dos skol, anto un par di dosente ta ke e kos, ke men nan nan ta kla nan ta buskando e kaba, anto e ora ei nos tin un filosofia ta apliká pa pilot, bo ta usa e instansha, e skol den e kaso aki, ku tin e motivashon kaba. Ke men bo tin ku bai konvensé hendenan. Dus el a bai fásil, ta pilot e ta, bo a kuminsá na kuater skol, Pa bo amplia bisa na tur skol di fundeshi, tur skol básiko, anto e ta un di e bokashonnan ku bo kinka den enseñansa bokashonal, bo tin ku hinka un par di miyon aden. Ta un kos muchu mas grandi. Ke mende ku ku laga mi bisa un par di 100,000 bo no ta yega no, pasobra bo mester tin e material. Bon, e material mi ke mende, e material pa bo praktika, pasobra agrikultura un ta un kos di sinta den kamber ku airco riba un bòrchi. Bo tin ku bai afó, hinka man den tera, shusha bo man, enkele pa bo sa kon suela, tera ta funshoná, kon matanan ta funshoná. Dus bo mester tin e e espasionan pa praktik'é. Dus e ta kosta un tiki mas Sí, mester kosta dje hopi tampoko, pero pa bo ink'é den e sistema di skol, bo tin ku ink'é di un manera, laga mi bisa, muchu mas supstanshal. Anto ta kosta mas tambe e ora ei, pero bo tin ku pone prioridat. Bo ke drecha bo enseñansa, sòru pa tur e funshonnan ku bo mester den bo komunidat, dus produkshon di kuminda, tambe ta bon hinká den e sistema di enseñansa. Mi ta mirando un hende kinanan, un penista ku ta huntu ku nos kinanan ku mi tin masha apresio mes p'e. Ta riba politica nos tin diferencia di opinion, pero como hende, saludo p'e. Axel Piquero. Na mi punta aki, e guy ku a siña planta den ultimo cuatro añanan, Kelvin? Bo sa, mi sa ku el a siña planta. Of e por planta, el a eksperimentá algu ku e plantashon aki? El a laga mi kere ku su mayornan kaminda el a lanta na pariba ya, na mucha chikitu, ta den hòfi el a lanta kaminda ta planta tur sort di kos. Ta e pida ku e mes ta drenta e hòfi ei, mi sa ku esei a tuma lugá na e tempu aya, Pero awor ke trobe e ta e ta pretendendo. Pasobra e nan ta mira mi planta kos riba mi dak, nan ta purba kompetí ku mi, pero ya, mi tin ku mira e frutanan i prufnan pa mi sa ku nan a yega asina leu. Saludo pa Axel. Axel, mi tin gana esaki ta próximo komposishon di tumba. Si nos ta mira por ta un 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 ensenario di tumba tur na mata asina aki riba dje. Berde, berde. Por cierto, si tin un oranje of si cos mester sigui ta net mi cu eleccionnan. No importa hopi cu e un dje topiconan depende aki. Bay tumba, riba e model di core cabay dja aki, bay gana, bay gana tumba cu ne Axel. Alvin, ora nos papia di plantacion, nos no por kere sin para keda na e topico di cannabis. Sí. Un topico cu pin a a lansa y a tuma hopi sla mester bisa, incluso seca ami, ta mi buskele dilanti camera mas seca posibel paso ami ta masha franco mes den e cosnan ey, plus seca ami paso e tabata onduidelijk pa ami. Enton, como cu ta djasabra mi opinion mi tin mag di duna un tiki mas di neti awe, mi ta kere den e cannabis medicinal. Awor mi ta bisa nos hendenan un kos ku nan no sa. Ami a usa e cannabis medicinal pa un dolor di lomba ku mi tabata tin ei. Pero e e ta tin algu rondó denter e kos aki òf tin algu ku ainda e no por drenta nos sistema. Por ta ta politica rondó di dje, ta tin asina tantu nòmber di hendenan ku hopi hende no keda mira rondó di dje. E kos ki a pone ku por ta ainda e lei no a pasa anto anto laga mi bisa mesora ku ta e úniko lei ku ami lo a spera ku lo a pasa. Mi a spera tambe ku e gobièrnu aki lo a atendé ku saku di plèstik por ehèmpel ku señora McWilliam a bin kuné. Tampoko wòrdu atendé for di kla. Ami riba e cannabis aki. Kon e proyekto aki ta, kon el a desaroyá, kiko falta ku e lei aki no a pasa I mas ku klaro hendenan ke sa ki ora bo binse ku nos Alvin, unda ku bo ta mi ta ke bo ta e pregunta aki, ta ken ta bai planta marihuana? Sí, bo preguntanan ta hopi bon bo sa. Manera bo a tende señora Camelia Römer bisa un par di luna pasá, no ta pen ni bin ku e proyekto komo tal riba mesa. Nos a wòrdu invitá, happen to be pa un reunion, anto happen to be ku e tópiko aki, medisina, ta kai bou di e minister, e lei di opio ta kai bou di dos minister, e minister di hustisia i pa e parti medisinal bou di minister di salú. Na aprel 2018 a Gobierno, dus tur hende den e gobierno, e nuebe ministernan, a tuma un decision riba un proposicion di maneho, riba maneho, ke men ta e direccion aki nos ke bai cu cannabis den nos pais. Despues di esey a kuminsá un trayekto di konsulta. Awor dor ku ora bo ta bezig, en todo kaso ami ku a trèk e kos aki, konosé materia, uno, verdiep mi mes eigenlijk den e parti medisinal, mi no ta hasi bochincha, mi ntende ku hende sa mes ora mi ta bezig ta prepará algu ta kiko ta, pero a konsultá ku masha hopi hende mes a traha e konsepto di lei. E konsepto di lei ei, segun ami, ta e konsepto di lei te kaminda mi por wak, kaminda mas tantu pregunta a wòrdu hasí den Sentrale Komès. E promé bia, mas ku 155 pregunta a wòrdu hasí. Pero den aanloop pa traha e lei ei, Mi no sa ku ta dor di politika di bo sa partij politik òf hendenan ku nan tin nan mes interes ku keskes bou di otro. Nòmber di hende a kuminsá skeiru eigenlijk ku ta esaki so ta bai a permit kosnan ku ta totalmente no ta bèrdat. Dus tin hende Naturalmente ku a aserká originalmente, tende mi ke bai hasi tal i tal negoshi, bo ta aserká gobièrnu, gobièrnu ta wak kiko e posibilidat ta, studia e kos, asina pasa, pero un ta asina ku ta un hende, un monopolio di un hende, ta un regulashon pa hasi posibel pa tur hende, anto mi ora mi bisa bo tur hende, tur hende ku ta skucha e programa aki sa ku ta un kantidat di grupo di hende a apliká pa nan ora ku e lei pasa ki ratu nan bina remarke pasobra nan ke start den business. E kos ta laga mi bisa un hype mundial ke men no ta nada straño, e ta generá masha hopi sèn mes, ta negoshi ku hende por gana hopi sèn, pero e ideanan mi ta kere e problema a bini. E lei ta na Staten, el a bai un di dos sentrale komersi, e preguntanan a wòrdu kontestá, anto ta einan nos ta awor aki, ta wak ku ora e kontestanan ta yega Staten i wak ku por yega na un mayoria ku e gobièrnu aki, pero si no no, pen tin e kos aki duru tene pasobra ta un industria nobo ku manera e estudio ku meyo a hasi ta krea Basta mil trabou na Kòrsou, dirèkt i indirèkt huntu. Anto lo ta un kos hopi tristu si nos laga e oportunidat ei bai pèrdí. Sí, nos a pèrdè kontakto. Sí, mi ta mira Javier. Bonochi, bonochi. Aha. Sorry, sorry, Alvin, pero Javier mester a kore sali pasobra su bisiña su kas a kaba di pega kandela, dus e mester a kore sali pa bai yuda. Mi ke pidi tur hende despensa, pero Javier no por a hasi otro pasobra ta su bisiña pegá kuné, dus e mester a sali pa bai yuda urgentemente. Anto di mes tur hende ta na spantu, Dus ami tambe ta no prepará pa supi programa, pero mi, el a bel mi bisa mi Natalie, please bisa algu, splika e hendenan pa mi ku ta debí na e situashon urgente, mi mester sali bai yuda mi bisiña awor aki i spar mi kosnan pa mi kas tambe pega kandela. Dus ta esei ta pasando. Disculpa un biaha mas na abo Alvin cu awe ta den programa y tur esnan cu ta sigui e programa mi ta pidi disculpa y nos ta bay um, laga nos bisa drecha e situacion aki cu bo bek anto lo bo bini bek lo bo haya bo es espacio bek pa asina nos por drecha e cos na un manera mas miyo. Despensa tur hende pero ta un emergencia Javier mester a core sali bay paso e Bisiña su cas ta na candela, sorry. Sí, mi ta, no, e despensa ta acepta. Te ta manda potret pa mi aquí tambe. Sí, sí. Ah, di e candela. No, vervelend, pero mi tin comprension. En inderdaad, nos por sigui anytime cu bosanta. Ah, ta un placer di por a, a papia ku boso audiencia un bia mas. Anto e bia ke mi ke mira bo tambe, pasobra mi ke tende bo pregunta skerpi nan tambe un bia. Kada bia ku mi ta den programa bo ta skonde. No, mi no ta skonde. Bo sa kiko pasa? Mi tin kebrante di salú. Mi ta rekuperando hopi bon, sí, mi tin ku bisa. Ta bai hopi bon, pero mi ta hasi un tiki poko poko. Aki un par di dia mi ta spera, ora ku mi bai check up bèk na dòkter, mi ta spera di por bin ta 100% bèk den tur e programanan. Ok, mi tambe ta spera. Mi ke ègt topa bo un bia, pasobra tur hende tin nan manera di hasi entrevista, anto ami gusta hende ku ta hasi pregunta hopi skèrp. Ok, ok, is goed. Bon? Danki. Anto, Shannon, mi kier a djis bisa, mañan nos ta bini bèk den programa, anto Javier ta bin splika boso ta kiko a sosodé i kon e situashon a, ya, evaluá i lo ta na e momentunan ei. Dus no bai bombardié ku yen message bericht, e ta bin splika mañan kon e kos a kaba. Bon? Danki pa e komprenshon. Bon, so bon Bon. tardi. Sí. Ayo, Alvin. Ayo, sí.